Mao ni literal nga sunscreen kay perti mang inita di jud madama og naging ani ko. For today's video day guys, kay mga tukonomi og ikaduhang banwa, dili ikausak, dili ikaduha, kun dili ikatulong banwa diri sa Palumpon, Leyte. As you can see guys, nagsakay di ay mi aning bangka nga gamay og maka-istorya pa lang ning bangka nga perti namong bugatan ning reklamo na gyud ni. Perting dali ara day namo naabot guys kay di ara man ni sa atbang sa Palumpon, Leyte og as you can see nagsugba-sugba mi diri, nag-food trip og unsa pa na diha. Pero ang pinakaplano gyud namo diri is manginhas. Pero perti mang inita mura gitapulan na gyud ko og miingong ko mga on lang usata. Blue Marlin belly day na among gisugba guys, naami lechon manok og naami liempo, kamote, saging og uban pa. Nagkilaw sad mi dinhang dapita guys kay naghuwat man mis mga nanginhas kay nanguha man sila og suwaki. While nanguha sila og suwaki, aw kami relax lang mi diring dapita og syempre wa na mo una-una among mga problema kay the more imong una-una ang problema, the more nga mamroblema ka pasag dihi ang problemang mamroblema nimo. Believe jud ko ani akong BFF maddi kay bisag asa nimo dadon mo uban gyud ni siya og pirmi gyud na ay time dili daghag excuses bisag ipamaak na siya diha sa tubak. Believe jud ko sa gana anis pagkaon kay wa gyud undang pud sa sigig higop og sabaw kabaw. Maunang kung makakita mo og amigo o amiga nga ingon ana nga mo unong gyud sa imo through happiness or sadness, i-treasure gyud na nato sila og dili nato sayangan ang friendship nato. Kay tagsa na lang ka makakita og tinuod nga tawo karon kay kasagaran sa mga tawo ron nga mga amigo ug amiga magnilibakay og wala diha ang usa. Maunang kung naamoy kaila nga mangingon ana nga amiga o amigo, magpalayo na lang gyud mo kay lisod na kayo ika-amigog mga aswang kay mangunay gyud na. Nagpasalamat ra pud ko sa Ginoo nga nagka-cross ang among daan aning bayhana kay syempre og wala ni siya, wala pud ko. Mali di ay kay di man nako inahan. Akong buot pasabot di ay guys, kung wala ni siya, wala pud ko'y best buddy o di ba madi? Giistorya-istoryahan lang yun na nako ba pero hapit na mahurot among mga pagkaon o ginuwat sa suwaki kay dugay man gid sila siguro mga pila ka tonelada ka ang ilang nakuha kay ganina ra man to nya hangtod karon wa pa gid sila nabalik. Sa ganahan day mo nga ri guys, open ra kay ni siya og very nice gid diri ang view kay malantaw ra gid nimo ang Palumpon. Unya daghan po diri og mga seaweeds og mga kinhason so maka-relax ra gid ka diring dapita. Safe ra pud kaayo og safe ra pud sa mga marites, maritso og marisol. Kay walay laing tao diri kundi kamo lang for sure og ganahan mo mga ri pagdala lang gyud mo og pagbaon lang mo daghang pagkaon kay syempre kung mga ri mo the best ang buntag mo nga ri kay perti mang inita og udto na pagdala lang pud mo og duyan para chill ra kaayo. Yes. Pagkakita gyud sa akong BFF mading nga nagpasidong na sila ate og may mga bitbit silang mga suwaki naguna-una day ni siya duol kay para ing naon nga apil siya pagpanginhas. Labaw pa ni si sniper iyang mata kay nagpasidong na ang mga manginhasay siya ming sugat jud dayon una-una. Og syempre kita magpauwahi ba di ay ming sunod na lang pug ko og syempre nang hambog pug kunuhay ko nga ako ning kuha o dara o flex dayon ko para ingnaon pud kunuhay. Og syempre as you can see guys nagpunit-punit na kunuhay ko dinha og hindi ko na pinasaylo og sa katong usa pa ka vlogger og ako na ning giablihan og excuse dai ha ako ning tabunan kay si Madi murag sa sobra kalami sa suwaki nga iyang gikaon nagbilangkat naman ang bibi na. Grabe pabadlong aning bata, oy nagsabot naman mi pero sige na lang kay lablab man ang bibi na. Usa day ni mahuman ning video ha, magpasalamat ko sa akong mga viewers, followers ug subscribers. Daghang salamat sa inyong suporta ug mabuhay kayo hangga't gusto nyo.